Handle ka ku dya nkarhi a hi yeni ya pfula eka buku ya Efesa chapter 6. Vaefesa chapter 6. Hi sungula na yona ka 14 ya ka 19. Mara mongo lowu hi lavaka wona wu le ka 14. Haleluya. Vaefesa chapter 6 verse 14 to 19. Lava yi kumaka a va hi hlayeli yona, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko swi ri tano, tshamani mi tilulamisile, tikameni hi ntiyiso wu va vamba ra n'wina, ambalani ku lulama xi va xisirhelelo xa n'wina xa le xifuveni, ni ku ni ku hisekela ku twarisa evhangeli ya ku rhula ti va tintangu ta n'wina. Minkarhi hinkwayo rhwalani ku pfumela ti va tintangu ta n'wina, kutani mi ta kota ku time Mi ta kota ku timela ha swona miseve hinkwayo leyi pfurhaka ya nyamuswaka. Amukelani ku ponisiwa swi va xihuku xa n'wina xa le nhlokweni, kutani rito ra Xikwembu ri va mfumo ra n'wina leri moya wu mi nyikaka rona. Endlani hinkwaswo leswi hi ku khongela, mi kombela ku pfuniwa hi Xikwembu. Khongelani minkarhi hinkwayo hilaha moya wu mi letelaka hakona. Hikokwalaho tshamani mi hitekile, mi nga karhali ku khongela. Vahlawuriwa va Xikwembu hinkwavo, na mina mi ndzi khongelela, leswaku Xikwembu xi ndzi pfuna xifuwo loko ndzi lava ku dyondzisa, ndzi ta kota ku vulavula ndzi nga chavi nchumu ni ku tivisa vanhu xihundla xa Evhangeli. Haleluya. Verse 14 yi ri, Loko swi ri tano, tshamani mi tilulamisile, tikameni hi ntiyiso wu va vamba ra n'wina. Ambalani ku lulama xi va xisirhelelo xa n'wina xa le xifuveni. Haleluya! A hi ndzima wu ka hina henhla. A hi ku, Hosi, ndzi hlawulekise entiyisweni ni le ku lulameni. A hi khongeleni Xikwembu lexi hanyaka, Xikwembu xa matimba hinkwawo, Yehovha wa tinyimpi, Yehovha la nga tsandzekiki, Yehovha la nga hlulekiki. Hi hlawulekise, Yehovha, entiyisweni wa wena. Hi hlawulekise, Yehovha, eku lulameni ka wena. Yehovha, hi pfune hi ambala ku lulama ku va xisirhelelo xa hina xa le xifuveni. Hi pfune, Yehovha, hi hanya hi ntiyiso. Jehovha, rito ra wena ri hlamuriwile, Jehovha. Namuntlha sweswi hi alela moya lowo biha, hi alela lowo biha Sathana, moya wihi na wihi lowu lavaka ku disturb-a leri ntirho wa tilo a wu le sweswi. Ntirho wa tilo a wu le ku herisa moya wolowo. Jehovha u tshembekile, Jehovha u kahle. Jehovha hi lava va vulavulele Xikwembu, van'wana va tlhele va ri na mintshikelelo yo hambana-hambana, van'wana a va A swi fambi kahle endyangwini ku hava ku rhula. Van'wana va na ti-attack to hambana-hambana. Wa va tiva i va wena Yehovha. Yehovha famba vulavula na vona. Famba khoma titana. U tshembekile Tatana. U Xikwembu xa tintswalo, u Xikwembu xa ku lulama. Hi vito ra matimba ra Yesu hi kombela hi ku amen. Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Yehovha, hi hlawulekise entiyisweni ni le ku lulameni. Haleluya! La ka hina, la hi nga hlaya kona hi le ka buku ya Efesa. Haleluya! Mutsari wa buku loyiwani i Pawulo. Haleluya! Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Tatana, Hey. Ah, a hi veni Xikwembu xi hava mavoko. Xikwembu loko ku fika rito xi yisa mpfula. xi nisa mpfula. Haleluya. Swikomba swa matimba swi ya ku endlekeni mhaka ya rito leri. Swa kahle evuton'wini bya n'wina swi ya ku endlekeni hikwalaho ka rito leri. Hi ku hi nkarhi wa rona, Lowa Matimba Hinkwawo a pfula tilo, tilo ri nisa mpfula, mpfula leyi nga mikateko evuton'wini bya hina, mpfula leyi nga vutomi. Loko ku ri hava mpfula, ku hava vutomi, ku hava swakudya. Loko rito ra Xikwembu ri fika eka nkarhi wa namuntlha, Xikwembu xi pfula tilo. Mikateko yi fikile, mikateko yi fikile. Evitweni ra matimba ra Yesu, we glorify your name, we magnify your name. We glorify your name, we magnify your name. Ha ku khensa Yehovha, ku khensa Tatana. A nga kona la fanaka na wena. Hi khensa mpfula ya wena, Xikwembu xa matimba. Hi khensa loko u pfula tilo, Jehovha. We glorify your name, we magnify your name. You are the King of kings, you are the King of glory. We worship you today. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your hand. Thank you for your grace. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Laha hi nga hlaya kona i buku ya Vaefesa leyi nga tsariwa hi Pawulo. Pawulo u tshamile na vona malembe yanharhu eEfesa. Xana eEfesa hi ku ya hi siku ra namuntlha hi le kwihi xana? EEfesa hi ku ya hi siku ra namuntlha i tiko leri vuriwaka Turkey. Haleluya. AEfesa namuntlha ve hi le Turkey. Yesu Kreste loyi a nga rhuma Pawulo ku a ya vulavula na le Efesa a va dyondzisa hi mhaka ya ku nyimpi leyi hi yi lwaka a hi ya nyama na ngati, kambe hi lwa na mimoya leyi nga henhla-henhla. A swi vonile leswaku eka vanhu va le Efesa ku na vanhu lava a va dyondzisa, lava a va soholola rito. Haleluya! Ka wun'wana wa nkarhi i rhumile n'wana wa yena ku nga Timoti, a ku, Timoti, u nga suki le Efesa, u ta kota ku yimisa lava va soholotaka rito. Haleluya! Swi nga leswi laha hi nga ta ya kona namuntlha hi twa mhaka ya matimba loko hi kha hi swi tiva leswaku a hi nyimpi ya nyama na ngati. Hi twa mhaka ya matimba leyi ngo loko swi ri tano, haleluya, faka verse 14. Haleluya. Hi twa mhaka ya matimba leyi ngo loko swi ri tano, tshamani mi tiyimiserile, tikameni hi ntiyiso wu va vamba ra n'wina, amukelani ku pfumela ku va xisirhelelo xa n'wina xa le xifuveni. Haleluya. Loko swi ri tano, tshamani mi tilulamisile, tikameni hi ntiyiso wu va vamba ra n'wina, ambalani ku lulama xi va xisirhelelo xa n'wina xa le xifuveni. Haleluya. Paul a vone mhaka yin'wana, a tive xihundla xa ku nyimpi leyi hi lwaka a hi nyimpi ya nyama na ngati. Se loko hi kha hi lwa nyimpi leyi, hi fanele hi hanya hi ntiyiso, hi fanele hi hanya hi ku lulama. Haleluya. Loko hi kha hi lwa nyimpi leyi, xivangelo ku nga va ku ri yini? Hikuva Xikwembu xi hi nyikile matimba ya ku va na mimoya leyi, hi kota ku yi hlula. Haleluya! Kambe i ta kuma munhu swo tsandzeka ku boxekela. Xana ku nga va ku ri yini xi tsandzeka ku boxekela? A hi languteni ku xana hi hanya hi ntiyiso na? Xana hi hanya hi ku lulama na? Haleluya! Hikuva na hina hi khongelile hi tlhelo wa loko munhu a nga se boxekela ku ta fika sweswi, a languti kahle ku xana ni hanya entiyisweni wa Xikwembu na? Xana ni hanya ku lulameni ka Xikwembu na? Hikuva i nga va i kha i khongela, i kha u lerisa madimoni, u kha u hlongola mimoya leyo biha masiku hinkwawo, kambe i nga boxekeli. Mhaka yi nga va yi sele lahaya ka ku i hanyisa ku yini? I hanya hi ku lulama, u hanya entiyisweni na? Lava Xikwembu xi mi pfuna, xi mi kongomisa eku lulameni, xi mi hlawulekisa entiyisweni. Haleluya! Ku loko mi vulavula na xiyimo, xiyimo xi ta cinca. Hi ku loko hi khongela, hi hlongola moya lowo biha, hi khongelela vana va hina, hi khongelela vatukulu va hina, hi khongelela mindyangu ya hina, hi kuma ku swilo a swi cinci. Lexi endlaka ku swilo swi nga cinci ku nga va ku ri mhaka ya ku vutomi bya mina, vutomi bya mina a byi a byi na ntiyiso, a byi na ku lulama. Haleluya! Se loko ku ri hava sweswo vutomi bya wena, swi vula ku loko i ri hava ntiyiso, lexi i xi invhayitaka u kha u hanya, u hanyisa u invhayita mimoya leyo biha, u rhamba mimoya leyo biha leyi u nga ka yona. Loko u nga hanyi hi ntiyiso, loko u nga hanyi hi ku lulama, i va i kha i khongela, mara i nga hanyi hi ku lulama, u nga hanyi hi ntiyiso, swi vula ku mimoya leyo biha yi famba na wena. Swi vula ku a wu nge pfuki u nhlamulo. Haleluya! That's why Xikwembu xi fanele xi ku hlawulekisa entiyisweni ni le ku lulameni. Haleluya! Ntiyiso i rito ra Xikwembu. Haleluya! Ka buku ya John yi ri ntiyiso i rito ra Xikwembu. Yi ri va hlawulekise entiyisweni. Ntiyiso i rito ra Xikwembu. Haleluya! Hi fanele hi famba hi rito. Hi kha hi kombeli ndzhele wa Peliwa, a hi languteni magoza ya hina, hi languta mafambele ya hina ku xana hi famba njhani, hi ku hi va na moya, mimoya leyo biha. Sometimes loko hi kha hi va na moya leyo biha yi ta hi vanhu. In reality, hi ntiyiso lowu nga helela, a a ku na munhu loyi a nga biha. Haleluya! Munhu loyi hi n'wi kombetelaka i Sathana, xi ngo yo rhangisa yena, xi ngo yo n'wi tirhisa. Haleluya! Loko Xikwembu xi vumba munhu, xi n'wi vumbele ku a ta endla leswinene eka vanhu van'wana. A ku na munhu na un'we loyi Xikwembu xi nga n'wi vumbela ku a ta xanisa vutomi bya munhu. Haleluya! Se Sathana xi hi dyondzisa focus, hi tsakela ku twisisa ku loyi hi lwaka na yena i mani. Hi sungula ku pulana ya luya munhu wa nyama na ngati. Hi pulana hinkwaswo, hi famba hi ya hala na hala, hi n'wi fambela, hi endla yini, hi lwa na yena hi tindlela hinkwato. Hi tshika ku lwa loko hi fanele hi lwa na yena, a nga na na Sathana, loyi a nga nghena munhwini a endlisa munhu leswo homboloka. Haleluya! Se va ka hina a hi hanyeni entiyisweni. Eya, a hi hanyeni eku lulameni. Hi ku hi ta va hi kha hi khongela, hi titsona, hi endla leswi, hi titsona 21 days, mara loko wa ha hanya ku vilayeni, a wu hanyi entiyisweni, a wu hanyi ku lulameni. Loko wa ha hanya ku vengeni, a wu hanyi entiyisweni, a wu hanyi eku lulameni. Loko ku ri ku na munhu loyi nga ku rivalelangiki, a wu hanyi entiyisweni, a wu hanyi eku lulameni. I hleketa ku xana u ta hlurisa ku yini leswi i lwaka na swona, ku ri ku vutomi bya wena loko u ri wexe i na ti-problem leti u anakanyaka tona vusiku na nhlikanhi ku tlula ku anakanya leswi Xikwembu xi nga tshembisa swona hi vutomi bya wena. Haleluya! Ku na mhaka yi endlaka leswaku hi nga hluli. Haleluya! A ni kha ni vulavula swi endleka van'wana va nga swi famba a ka ha pfuni. Ku mhaka yi kulukumba hi khongelini njhele wa Yes, hi khongelini, hi khongelini swinene. Yes, a ku hisa ekerekeni. Yes, loko a kha ku hisa i swi twa ku ya nhlamulo ti kona. Xana loko nhlamulo ti nge se fika, xana swi ta vula ku nga ku yini? Xana u hanya ntiyiso na? U hanya ku lulameni na? Va ka hina ntiyiso wu huma ka Xikwembu. Van'wana a hi hloti ku vulavula ntiyiso, loko hi vulavula va ha vanhu. Munhu a vulavula i tshika switetimende a hemba and the father of lie tatana wa mavunwa i Sathana. Haleluya! Swi vula ku loko ko ze i tikuma i kha i hemba, ku hava ku hemba ka tsanana, ku hava ku ha ni wu hembelinyana ni wu nga ta ni wu bile. Loko i za i endla sweswo swi vula ku wena i dyondzisa lowo biha. Haleluya! Loko wena i nga hanyi hi ku lulama swi vula ku vutomi bya wena byi dyondzisa lowo biha. Loyi i lwaka na yena hi swikhongelo masiku hinkwawo. Loyi u lwaka na yena u nga hambani na vana va wena hi masiku hinkwawo. Loyi u lwaka na yena u nga hambani na ndyangu wa wena masiku hinkwawo. Xana loko i nga hanyi entiyisweni i ta pfurisa yini? Xana loko u nga hanyi hi ku lulama i ta pfurisa yini? Haleluya! Loko i nga hanyi entiyisweni wa n'wi vitana a ta nghenelela vuton'wini bya wena, kambe Xikwembu a xi ku pfuni. Xikwembu a xi hi pfuneni. Xikwembu a xi hi hlawulekiseni entiyisweni ni le ku lulameni. Haleluya! Xikwembu a xi hi pfuni eka nhlikanhi wa namuntlha hi hanya hi ntiyiso, hi hanya hi ku lulama. Haleluya! Hi ta kota ku hlula lowo biha la nga Sathana. Hikuva loko hi hanya eku lulameni, loko hi hanya entiyisweni, hi ta va na matimba ya ku khongela swilo swi hlamuriwa. Haleluya! Yeri a hi ambali ku lulama ku va xisirhelelo xa hina xa le xifuveni. Haleluya! Loko vo languta maphorisa va ambala swin'wana ku loko va fanele va duvuriwa va nga fi. Haleluya! Se hi ta hi dyondzisiwa ku hi mbala yini ku lulama. Haleluya! A ni hi le nyimpini, a hi le nyimpi ya nyama na ngati. Luya wa hlasela. Haleluya! Loko a hlasela, a hi kumile hi mali ku lulama. A hi kumile hi sirheleriwe hi ku lulama. A hi kumile hi tivambile hi ntiyiso. Haleluya! Hi ta kota ku hlula nyimpi leyi. Hi ta kota ku wina nyimpi leyi. Hi ku loko o ta a hi kuma hi nga lulamanga, a ta a hi kuma hi nga ri ntiyisweni. Wa hi hetisa. Haleluya! Matimba lama Xikwembu xi nga hi nyika wona a ma ha vonakali hi mhaka ya leswi hina hi tirhisaka swona. Haleluya! Ni loko ni kha ni hlaya, loko ni kha ni hlaya a ni hleketanga vhese leyi ya chapter 14 a ni hlekete liya ya 12 na haleluya. Mara loko ni fika laha ni swi twa ku laha ku na mhaka, mhaka ya ntiyiso, mhaka ya ku lulama. Haleluya! Se resolution ya kona i ku a hi hanyeni eku lulameni, a hi hanyeni entiyisweni, hi ta kota ku hlula. Loko hi nga hanyi ka sweswo hi nge hluli. Loko hi nga hanyi ka sweswo hi ta hluriwa hi minkarhi hinkwayo. Loko hi nga hanyi ka sweswo hi ta khongela siku na nhlikanhi tinhlamulo hi nga ta kuma. Haleluya! A hi pfune Xikwembu xa hina mavoko. Loko a hi a hi ka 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 15 Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ni ku hisekela ku twarisa evhangeli ya ku rhula yi va tintangu ta hina. Haleluya! E hi fanele hi hisekela yini hinkwako loku hi fambaka kona? A hi vulavuleni swa Xikwembu. Loko hi nghena thekisini hi vulavula swa Xikwembu. Haleluya! Hikuva wena i hanya kwini? Entiyisweni ni le ku lulameni. Haleluya! U hlawulekisiwile hi Xikwembu. Laha i fambaka kona, twarisa evhangeli. Haleluya! Hisekela ku twarisa evhangeli. Hisekela ku wina kona. Haleluya! Hikuva wena u n'wana wa Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa minkarhi hinkwayo. A hi rhwaleni ku pfumela xi va xitlhangu xa hina. Haleluya! Kutani hi ta kota ku timela ha yona miseve hinkwayo leyi pfurhaka ya nyamutswana. Haleluya! Va ka hina hi le nyimpini as Vakreste, mara hi ta swi kota ku timela miseve ya nyamutswana leyi pfurhaka loko hi nga vulava loyi nga hanyiki ntiyiso. Vanhu lava langutise kumbe lexi vona va amukela laha ni swi twa ku ya endleni xiyini swi va ku a amukeli vanhu va misava ni amukela vanhu va tiko a hi hanyi swa tiko hinkwavo misaveni haleluya a hi vanhu va la misaveni leyi a hi hanyi swa tiko hi ta swi hanya njhani swa tiko hi hanya swa tiko hi ku hanya hi rito haleluya hi ku hanya hi rito leswi vulaka swona hi vutomi bya hina hi ta kota ku hlula hi ta kota ku vona Ku, leswi hi nga swi khongelela, hi ta swi vona hi matihlo ya hina. Xikhongelo xa hina eka xi ta hambana namuntlha. Ku ta va ku ri xikhongelo xa ku, Xikwembu, ni hlawulekise eku lulameni. Ni hlawulekise entiyisweni. Haleluya. Loko Xikwembu xo za xi ku hlawulekisa sweswo, xi endla ku hlawuleka, u hanya hi ntiyiso minkarhi hinkwayo. Loko u kha u hanya, Hambi i le kwihi, hambi i le kwihi, i hanya hi ntiyiso. Haleluya. Vukreste byi lava munhu a hanyaka hi ntiyiso. Loko u hanya hi ntiyiso swi lava u hanya hi rito ra Xikwembu. Haleluya. Ku hava ku ya dyondzo leyi ya tikana ku hava ku swilo swa famba kahle munhu a nga hanyi ntiyiso. Va byele ku swa hanya hi ntiyiso. Byela lava nga hanya ku swa hanya hi ntiyiso. Bibele xi ku Xikwembu xa pfuna. Xi ta mi hlawulekisa. Entiyisweni. Eku lulameni. A hi Xikwembu xa hina. Loko u kota sweswo va loko wa hanyisa sweswo swi vula ku loko za hanya hi ntiyiso Xikwembu xa ha xi kona xikhongelo xa hina Xikwembu xa ha xi kona mintirho ya hina Xikwembu xa ha xi kona swa timali ta hina Xikwembu xa ha xi kona mirhi ya hina Xikwembu xa ha xi kona hinkwako lomu hi fambaka kona haleluya hikuva hi ta va hi na ntiyiso hi hlele kambe loko nga hi nga endli sweswo lowo biha i ta va a ri kwihi i ta va ri kona bya hina Se ku khongela ka hina ku khasta moya leyo biha hi hlongola hi tlhela hi nga hanyi swona hi tlhela hi vitana hexe halleluya that's why nkarhi yin'wana loko vo languta ku-TV nkarhi wun'wana u nga hlamala i kuma munhu a nga deliveriwa namuntlha na mundzuku le ku deliveriweni na mundzuku le ku deliveriweni na ku za ku heta n'hweti ku heta tin'hweti tinharhu xana xilo xi heta munhu loyi a deliveriwa masiku hinkwawo xana loko a suka ya hanyisa ku yini xana lava delivery va yena lava va hanyisa ku yini halleluya va hanya tiyisweni va hanya ku tlula munhu na va ka hina a hi hanyeni ku tlula no matter what vukreste i mhaka ya ku munhu a hanya ntiyiso vukreste i mhaka ya ku munhu a hanya hi ku lulama mara leswiwani hi kombisiwa hi Xikwembu halleluya that's why a ku heteleleni laha ka ka verse 19 18 yi komba leswi hinkwaswo ta swi kota hi ku endla yini hi ku khongela halleluya hi kombela Xikwembu xo va Xikwembu lexi nga ta hi kotisa ku kota ku hanya vutomi lebyiwani hi ta kota ku hlula halleluya a hi bele Xikwembu xa hina mavoko Xikwembu xi hi xi katekisa hi kha hi suka hi mahetelelo ya hina hi ya khongela Xikwembu xi hi hlawulekisa entiyisweni xi hi hlawulekisa eku lulameni halleluya a hi yeni hi ya xi kombela namuntlha Xikwembu xa ha hlawulekisa hi hanya hi ku lulama hi hanya hi ntiyiso hi hanyela wena ntsena hi hanya hi ku rhandza ka wena ntsena hi nga hanyi hi ku ya hi misava leyiwani hi nga hanyi hi ku vilela hi nga hanyi hi ku veka van'wana Xikwembu ni pfuni ku kota ku rivalela Xikwembu ni pfune hi hanya hi ntiyiso hi ku rito ra wena i ntiyiso Yehovha a ri pfuni halleluya a hi kombeli Xikwembu lexi hanyaka Yehovha ni nyimpi hi hlawulekise entiyisweni hi Hi hlawulekise eku lulameni Jehovha. Hi kotise Xikwembu xanga, hi kotise hi hanya hi ku lulama. Yehovha ha fanele ku hanya hi ntiyiso, ha fanele ku hanya hi ku lulama, kambe hi ta kotisiwa hi wena ntsena, Xikwembu xa matimba. Hi wena la nga ta hi kotisa. Kotisa hinkwenu, Jehovha, hi ri ndlwini ya wena, hi ri vana va wena, hi ri vanhu va tilo, hi hanya swa tilo, hi ri laha misaveni, hi hanya hi ku lulama loko hi nyikiweke hi wena, Yehovha. We are justified by faith. Hi nyikiwe ku lulama hi wena, Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa ntswalo. Hi katekise ku hi kotisa eku lulameni. Hi kotisa tiyisweni, Jehovha. Hi kotise eku lulameni, Xikwembu xa tintswalo. Evitweni ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, ha khongela Xikwembu xa mina, ha khongela Xikwembu xa tintswalo. Hi khongelela lava ya Jehovha, va nyike matimba ya ku hanya hi ntiyiso, va nyike matimba ya ku hanya hi ku lulama, va ta kota ku hlula miringo leyi va hlanganaka na yona. Hi ku handle ka ntiyiso, handle ka ku hanya hi ntiyiso, handle ka ku hanya hi ku lulama, a ku na lexi hi nga xi hlulaka. Kambe loko ho hanya entiyisweni, hi hanya eku lulameni, hi ta va vahluri hi ku hlurisisa eka ti-area hinkwato ta vutomi bya hina. Yehovha, ha khongela, Xikwembu xa tintswalo, ha khongela, Jehovha wa tinyimpi, hi kotise, hi kotise. Hi lava ku hanya hi ku lulama, hi lava ku hanya hi ntiyiso, Jehovha. Wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, wena Jehovha wa tinyimpi, ha khongela eka nkarhi wa namuntlha, hi nyiki matimba ya ku hanya eku lulameni, hi nyiki matimba ya ku hanya entiyisweni. Ha ku tlangela, Xikwembu xa mina, ha ku tlangela, Jehovha. Khongelani, khongelani, khongelani Xikwembu xi ku nyika matimba ya ku hanya hi ku lulama, xi ku nyika matimba ya ku hanya hi ntiyiso. Mi ta kota ku eka tinyimpi ta n'wina hinkwato ku ta nghenelela Xikwembu eka tinyimpi ta n'wina hinkwato. Xikwembu xi ta va na n'wina ntsena loko n'wina mi hanya ku lulameni, ntsena loko n'wina mi hanya ntiyisweni. Xikwembu xi ta va xi kona evuton'wini bya n'wina. Hi vito ra matimba ra Yesu, lowo biha a nga ka a nga nghenelela vuton'wini bya n'wina, hikuva mi hanya hi ntiyiso. Lowo biha a nga nga ngheneleli eka vana va n'wina, hikuva mi hanya eku lulameni. Lowo biha a nga ngheneleli ka swa timali ta n'wina, hikuva mi hanya hi ntiyiso na ku lulama. Mi nga ka mi nga fi n'wina, mi ta hanya, hikuva mi hanya hi ku lulama, mi hanya hi ntiyiso. Mi ta vona malembe leyo tala, hikuva mi hanya entiyisweni, mi hanya eku lulameni. Xikwembu xi mi nyikile ku lulama hi ku rhandza ka xona, xi mi hlawulekisile. Yesu Kreste ka rin'wana ra masiku u khongerile Xikwembu a ku va hlawulekise entiyisweni, hikuva rito ra wena i ntiyiso. Hi hanya hi rona, Jehovha, hi ya mahlweni hi rona, Jehovha. Ntiyiso wa wena, Xikwembu xa matimba, hinkwako lomu hi fambaka kona. Yes, ku lulama ka wena, Jehovha, hinkwako lomu hi hanyaka kona. Ntiyiso wa wena wa tirha, ntiyiso wa wena wa hlula. U tshembekile Tatana, Xikwembu xa tintswalo. Hi pfuni, Xikwembu xa hina, hi pfuni, Jehovha wa tinyimpi, hi pfuni, Jehovha wa tintswalo. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko, hi ta xi dzunisa. A hi xi beleni nakambe hi xi khensa hi ku hi kombisile Jehovha. U hi kombisile ku hanya entiyisweni. U hi kombisile ku hanya ku lulameni. A nga kona la fanaka na wena, Xikwembu. U tshembekile Tatana. I thank you, Jesus. I thank you, Lord. You are the King of glory. You are the King of kings. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Xikwembu xa tintswalo, lava nga kokangiki na lava swi twaka ku sometimes ni va ni hanya vuton'wini bya mina, ni pfa ni pfumala ntiyiso, ni pfa ni pfumala ku lulama, a va ti hala mahlweni, hi ta khongela na vona, Xikwembu xi va hlawulekisa entiyisweni le ku lulameni. Yesu Kreste i tshama a khongela xikhongelo lexiwani. Haleluya! A ku, Xikwembu, va hlawulekise entiyisweni, hi ku rito ra wena i ntiyiso. Haleluya! Na hina namuntlha hi ta hi ta khongela swin'we ku Xikwembu xi hi hlawulekisa entiyisweni. Na lava vabyaka. Va ta kota ku horisiwa. Loko worship team ya ha haleni yi ta hi sungula nsimu lava va pfukakiki lava nga va ku khongeleriwa ku Xikwembu xi va kondza ku lulameni va ta va va ta hambanile. Hallelujah. A hi sukeli maendlelo ya hina. Ha khensa Xikwembu. Hallelujah. A hi khongeleni Xikwembu xa tintswalo, Yehovha wa rirhandzu, Yehovha la tiseka rito ra wena vutomi bya hina tanihi mbewu leyi nga boliki, leyi nga onhakiki, leyi nga ta va kona, leyi hanyaka hi laha ku nga heriki. Yehovha u hi hlawulekisile entiyisweni ni le ku lulameni. Hi ta hanya entiyisweni, hi ta hanya hi ku lulama, hikuva rito ra wena i makona hinkwaswo. Yehovha, hi ya ku voneni ka ku hlula, hikuva vutomi bya hina byi ta va ku ri vutomi bya ntiyiso, vutomi bya hina byi ta va byi ri vutomi bya ku lulama. Yehovha, ha ku khensa, hi khensa rito ra wena ra ku hanya, rito ra wena ra vuswikoti leri byalekeke etimbilwini ta hina, leri nga ta endla ku va va hlule hi ku hlurisisa. Hi khongelela un'wana na un'wana loyi a nga ta famba, Yehovha, leswaku u katekisi, leswaku u phutsele engatini ya Yesu. Lava fambaka hi swo famba Jehovha va hlayisi Xikwembu xa hina, va sirheleli Jehovha ku kondza hi ya vonana nkarhi leyi taka. Hinkwenu a hi ngo amen. Bless.